Нуазыны донӕй цух кӕй сты, уымӕй Заманхъул ӕмӕ Цӕлыччы цӕрджытӕ фыццаг аз нӕ тыхсынц. Хъӕуты уынгтӕн сӕ фылдӕр арӕх вӕййы ӕнӕ донӕй. Уый уымӕн ӕмӕ хӕтӕлтӕ се ппӕт дӕр сты бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Ӕрӕджы сӕм ныфс фӕзынд, нуазыны донӕй кӕй бафсӕддзысты. Республикӕйы разамынд уыцы хъуыддагӕн рахай кӕндзӕн 17 милуан сомы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕн хъӕугӕ гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Хъӕуты базилдзысты дондзӕуӕн объекттӕм ӕмӕ ауадздзысты ног хӕтӕлтӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕлыччы цӕрджытӕ нырыккон хӕрзтӕм нал бӕллынц. Тӕвддонӕй зӕгъӕм, уазал сӕм куы цӕуид ӕнӕкъуылымпыйӕ, уӕд сын уый дӕр цины хос уаид. Ӕнтӕф боны дон алкӕй фаг нӕ кӕны. Ӕхсӕвыгон ракӕлы, ӕмӕ уӕд адӕм сӕ мигӕнӕнтӕй иу дӕр афтидӕй нал ныууадзынц. Цы сымбырд кӕнай, уый дын бонваг. Алы сӕрд дӕр кӕугӕ кӕнӕм почти. Дон нӕм нӕй уый тыххӕй. Лӕгъстӕ кӕнӕм алырдӕм, хъаст кӕнӕм. Хъӕуыхицау мын нӕхи баппарӕм, уый дӕр сӕ бон уый нын кӕны. Махӕн дон нуазынӕн мын нӕхи ныхсынӕн уавӕр кӕнӕн нӕй. Ахӕм тухӕнтӕ цӕрджытӕ ӕййафынц алы сӕрд дӕр. Дон хӕдзӕрттӕм нӕ хӕццӕ кӕны, уымӕн ӕмӕ донцъирӕнты йе мвӕзад ӕрхауы. Уавӕр фӕхуыздӕр кӕнӕн ис. Уый тыххӕй хъӕуы Фӕныкдоны суадонӕй дондзӕуӕн хӕтӕл рауадзын. Ӕмӕ кӕд суадон хъӕуӕй дард нӕу, уӕддӕр ӕнӕ ӕххуысӕй уыцы хъуыддаг къухы нӕ бафтдзӕн. Дыууӕ скважинӕ мӕм кусы, мӕ нӕ фаг кӕны дон адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ куыддӕр рохуртӕ кӕнын байдайы, афтӕ адӕм чи сӕхӕрадоны поливат кӕны, чи скусы. Ма нын куы бафтауиккой, уӕлӕ Фӕныкдонмӕ. Айразмӕ ныхӕстӕ ссыдисты, хъуамӕ нӕ баиу кӕной. Мӕнӕн кӕд радтой уырдӕм уже трубаны рауазой айӕнгты, уӕд ӕй мӕнӕн фӕиу кодта мӕ хъӕмӕ байдауджы ссӕуд. Уӕдӕ Заманхъулы дӕр доны уавӕр хуыздӕр нӕу. Кӕд дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ 2008 азы цалцӕггонд ӕрцыдысты, уӕддӕр хъуыддаг размӕ нӕ фезмӕлыд, хъӕуы бӕрзонддӕр ранмӕ дон нӕ хӕццӕ кӕны. Раст куы зӕгъон, уӕд майы мӕй уже райдайӕм, нӕ адӕммӕ нал фӕфаг кӕны дон. Гыццылдӕр мӕнӕ куы рбахъарм вӕййы, ма адӕм цӕхӕрадӕтты куыст кӕнын куы райдайынц, уӕд дон нал фӕфаг кӕны хъӕубӕсты. Уыцы хабар ӕрбахуыдтам инженерты, алы аз дӕр телевидение дӕр нӕм цӕуы, телевидение дӕр дзурӕм, адӕм дӕр хъаст кӕнынц, сӕ бон нал у бафӕлладысты, ныртӕккӕйы царды ма дон нӕй. Заманхъул ӕмӕ Цӕлыкк цӕмӕй донӕй цух ма ййафой, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны Сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло республикон бюджетӕй рахай кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм йӕ хъус дардзӕн цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Таматы Майрӕн. Данный вопрос детально был рассмотрен у главы республики Сергея Ивановича Меняйло, и было принято очень быстрое решение за счет республиканских возможностей изыскать финансовые средства для реконструкции или же капитального ремонта систем водоснабжения обоих сел. И выделены финансовые средства правобережному району контролировать будем мы, заказчиками будем госзаказчиками выступить Министерство ЖКХ, топлива и энергетики и совместно администрацией правобережного района в ближайшее время мы объявим тендер для того, чтобы провели данные работы. Таматы Майрӕн куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй куыстытӕ райдайдзысты хӕстӕгдӕр дыууӕ мӕйы. Заманхъул ӕмӕ Цӕлыччы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ банывыл кӕныны мадзӕлттӕн Цӕгат Ирыстоны хицауад рахай кӕндзӕн 17 милуан сомы. Заманхъулы базилдзысты дондзӕуӕн объекттӕм, Цӕлыччы та фӕзындзӕн ног дондзӕуӕн хӕтӕл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.